¿Dónde está mi bolso? ¡Ah! ¡Aquí está! Pórtate bien. Volveré pronto. ¡Vale, mamá! La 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 la. Vamos a ver. ¡Oh! ¡Eso me gusta! De grande, seré tan guapa como mi mamá. ¿Qué tenemos aquí? ¡Oh! ¡Mermelada de fresa! ¿Un poco más? ¡Ah! ¡Ay! ¡Oh! He manchado el vestido de mamá. ¡No! Tengo que arreglarlo. Voy a lavarlo y ella nunca sabrá nada. ¡Estupendo! ¡Genial! ¡Oh! ¿Qué está pasando? ¡No! ¡Se ha roto! ¿Que me castigará? Effie, He pensado lavar el vestido de mamá y la lavadora se ha roto. no pasa nada. Lo arreglaremos. Effie, ten cuidado la próxima vez. La lavadora no es un juguete. Sí, mamá. Ahora lavo el suelo. Es una buena chica. ¿Y tú? ¿Ayudas a tus padres en casa? Si lo haces, pon me gusta y suscríbete al canal. ¡Chao! Adiós.